Мӕлдзыгаты Сослан у 2010 азы августы хӕсты ӕрыгондӕр хъайтартӕй сӕ иу. Стӕсаздзыд лӕппу куыста Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны фӕмард йӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕ. Ногхъӕумӕ хӕстӕг ОМОН-ы ӕндӕр тохгӕнджытимӕ иумӕ ӕнусон ӕрцыд йӕ ном. Бетъирелодыстам шофернӕн Джиоты Роинади, наводчикнӕн Мӕлдзыгаты Сосланади, гранатометчикнӕн Къӕбысталанадимӕ махтавта мӕхӕдӕг уыдыстӕм. Хайон куы схӕццӕ ӕд нӕ бетъир цъус дӕлдӕр тӕвд кӕнын райдыдтам ӕмӕ хайон куы схӕццӕ стӕм, ӕмӕ уже бынтондӕр лӕудимӕ ам лӕудыстӕм. Бынӕттӕ сахстам нӕхицӕн, куыд нӕ бон уыди, афтӕ ӕмӕ афтӕ цыдӕр гыццыл рӕстӕджы фӕстӕ техникӕ уже ӕрбахастысты. Нӕ уӕлийӕ дӕр ма джы лӕудис мах лӕппутӕй группӕ, ма джы нӕ дӕлийӕ дӕр лӕудис. Ма Витъайтӕ та, Джиойы Витъайтӕ та мӕнӕ фӕндагӕн иннӕ фарс лӕудысты. Шофер уыдтӕн, Мӕлдзыгы Сосик, Сослан та наводчик уыди. Ам уже апырхытӕ стӕм. Ну, апырхытӕ стӕм, алчидӕр йӕхи бынаты сбадти, йӕхи бынаты лӕууыди. Бытъирӕ уыдыстӕм мах йӕ экипаж. Мӕ быдырдыгӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фӕлӕ фӕндагӕй ӕрхызти, ӕмӕ танк аушырдыгӕй фӕндагӕй ӕрсыди. Бытъир дӕр ам мӕнӕ зынди фӕндагмӕ дӕр зынди, мӕ фехста танка. Йӕ хур фӕбадтыстӕм мидӕгӕй, ничи ницы кодта, фӕлӕ ну уже йӕ ныхмӕ дӕр нын бирӕ низты иу грантӕм уыдтам уыдис Къӕбыстолон. Мӕнӕй фӕндагмӕ рахызти. Фӕндагӕй йӕ иу сыллӕрхстӕ кодта. Фӕстагмӕ рахызти ам-иу ӕрбарог кодта, ӕрарог лӕуди ма фӕлӕ ничи кодта. Ничердӕм ницы. Ӕддӕр ссыди, сабыргай ссыди. Стӕй уже ӕндӕр гӕнӕн нал уыди мӕ сабыргай. Отхуд, отхудгонд сарӕзтам мохтары гыццыл искуы. Нӕ уырдӕм цыдтой мӕнӕн уырдӕм. Сӕфтӕ дӕр, зиӕнттӕ дӕр, мӕлдзыги усосик дӕр нын фӕсафис. Оморди дӕр. Кстати, кошедис тебе фӕндагыл нӕ сразу же экипажтан дӕр ма сусикта дӕр разастана сразу фитчог гыхст сабетер сабетер фитчог фехстой. Инофта мохтарча фыдыстан кӕрӕдзимӕ индортаджы изӕрмӕ нӕ базыдтам, что шолмовтӕртын былыстам илдӕр пунктсборон дисед базамӕ. Августы райдиан традицион ӕгъдауӕй свӕййы хӕсты хъӕбатырты ӕмӕ амӕттӕгты мысӕн бон. Сослан райгуырд 1989 азы дыккӕгӕм июлы Цхинвалы. Ахуыр кодта ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы. Хӕст куы райдыдта, уӕд ыл цыди ӕрмӕстдӕр 18 азы. Фӕлӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ, Сослан ӕртӕ азы куыста иууыл цӕттӕдӕр барадхъахъхъӕнӕг дӕлхӕйттӕй иуы. Йӕ сабибонты бӕллыд ОМОН-мӕ бацӕуын, ӕмӕ йӕ нысанӕн къухы бафтыд, скъоламӕ куы ахуыр кодта, уӕд. Ӕ къухы ссыдис тангойы ныхмӕ, уый нӕдӕр нӕм не ссыдис уыйас, фӕлӕ нӕм ссыди, уыдон уже куы фесты, уӕд фӕстӕдӕр ахызтыстӕм гыццыл Алаушырдӕммӕ. Уым нын уже сӕфтӕ дӕр нӕм уыдис, Джиоты руины сӕф фӕсис, Куысты Суслан нын фӕсӕф ис, мӕнӕ зиӕнттӕ та фесты. Къӕбыстолон, Санахъотолон, Быценты Гайузмӕ Мӕлдзыгаты Сослан. Мӕлдзыгаты Сослан нӕм ӕрбацыдис, бынтон гыццыл лӕппу уыдис, афтӕмӕй скъоламӕ ссыдис ӕрма йӕ выпускмӕ дӕр ОМОН-ӕй рацыдис. Сӕд нӕ нусы рӕстӕджы хӕсты размӕ нын доллӕ зӕуырдыгӕй учебный занятийтӕ уыдис ма йӕ выпускмӕ уырдыгӕй рацыдис. Нӕзивӕг лӕппу уыди куысты мидӕг. Мӕн афтӕ журын дӕр ын ничи хъуыди, куыд фӕзӕгъын байдон, чырдаг ныхас ялшы дӕр ӕмбӕрста ма йӕм сыхӕстӕ хаудта, йӕм ӕмбӕлди дон арызта. Июль кӕстӕр уыди. Ну, тӕрсгӕ дӕр ницӕмӕй кодта, тос дӕр ын нӕ уыди. Сфӕндар ын загътой, сфӕнды ныхасмӕ дӕр, сфӕнды приказмӕ дӕр. Ницӕмӕй тарсти, ницӕмӕй тарсти. Цыма йын цыбыр царды рӕстӕг кӕй уыд, уый кӕй зыдта, уыйау Сослан ӕдзухдӕр кодта тагъд. Тагъд кодта цӕрын ӕмӕ тырныдта, цӕмӕй йӕ адӕм сӕ зӕрдыл дарой йӕ хорз хъуыддӕгтӕ, йӕ фӕлмӕн митӕ, йӕ сыгъдӕг худтӕй. Сослан уыд бинонты кӕстӕр, уарзон ӕфсымӕр йӕ дыууӕ хистӕр хо Ванда ӕмӕ Ландӕн. Августы мӕйы фыццаг бонты Сосланы дӕр йӕ дӕлхай иннӕ уӕнгтау рахизын бахъуыд уӕлӕмхас радгӕсты графикмӕ. Йӕ бинонтӕ Сосланы хӕдзары арӕх нӕ уыдтой. Хаттӕй-хатт-иу хӕдзармӕ слыгъд, цӕмӕй йӕ дарӕс раива ӕмӕ тагъд исты ахӕра. Хӕстӕлӕ никуы зыдта, алы хатт дӕр размӕ хиппӕрста, куысты мидӕг, хӕсты размӕ дӕр афтӕ куыста дӕр. Никола визовыдаид, сфӕндыдаид дӕр, фыццаг хъуамӕ уый балыгъдаид. Хъыгагӕн, хӕсты дӕр афтӕ рауади. Дӕр та йӕхи размӕ размӕ тасыди ӕмӕ афтӕ фӕсӕфысты. Фӕзиан и мӕгуыр. Алы хатт дӕр уыди размӕ сӕг, фӕстийӕ лӕууын нӕ зыдта. Кӕм-иу рухсаг уӕд. Фарастӕм августы аластой Дзӕуджыхъӕумӕ. Ничи ӕнус бахаста мадӕн йӕ лӕппуйы мӕлӕты тыххӕй фехъусын кӕнын. Сосланы бавӕрдтой Цӕгат Ирыстоны Михайловскы. Цыма ӕмдзырд бакодтой, уыйау, чи ӕзыдта, уыдон иууылдӕр дзырдтой, уый кӕй уыд ӕцӕг ирон лӕппу. Йӕ кармӕ нӕкӕсгӕ уыд диссаджы куырыхон зонды хицау. Сослан та уыди мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр. Мӕ мыггагӕй уыди. Мӕ тынг хъуыды кӕнын, куыстмӕ куы рбацыди, уыцы бон дӕр. Уыди Соми кӕстӕр. Иуылдӕр йӕ молодой лӕппутӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ Сослан афтӕ именно уыди хӕйрӕг лӕппу. Устытыдтӕм нӕ куы рбастой, уӕддӕр йӕхи тыдта размӕ. Зосӕвджан, Зосӕвджан. Уым афтӕ визовтӕм дӕр, кӕдӕмфӕнды дӕр-иу спортмӕ дӕр. Уыди дзӕбӕх сӕттӕ лӕппу уыди. Мӕнӕ Мӕлдзыгаты Вале, Схуырбаты Мурат, уыдон та мӕнӕ СПГ-йы рӕсугъд иу фӕзиан ис Хӕбӕлатӕй Гоча хуындис, уый дӕр махмӕ куыста. Хъыгагӕн, фӕзиан ис мӕнӕ ӕрӕджы. Мӕ уыдон та мӕнӕ гыццыл дӕлдӕр ӕм лӕудысты СПГ-йы рӕсугъд уыдысты, ӕмӕ СПГ-имӕ лӕудысты ӕмӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон уыди мӕ сӕ къухы се снарядтӕ уыдон иуылдӕр бахӕс кодтой, иуылдӕр сӕ фехстой, стӕй мӕнӕ Вале йӕхӕдӕг дӕр фӕсӕф ис. Мӕ Схуырбаты Мурат абоны бон мӕнӕ хицауад охранӕйы кусы. Мӕ ам стӕр машинӕ цӕм бахаудта, уыцы машинӕ лӕсӕвӕрдтой мӕ, больницӕмӕ арвыстой мӕ. Дохтуртӕ сыхъуыди сарӕзтой, фӕкастысты. Стыр бузныг зӕгъын мӕ фӕнды уыцы дохтуртӕн дӕр. Уыцы ӕвзӕр уӕззау рӕстӕг ахӕм мах цӕуын федтам, сӕ къухы дӕр ницы уыди, сӕ бынат дӕр подвалы цыдӕргъуызон условиты уыди, фӕлӕ сӕ бон цы уыдис, уый мӕн афтӕ сагӕй дӕр мӕнӕ кӕд геройтӕн балуадзӕм, уыдонмӕ дӕр нӕмӕнгӕй ӕмбӕлы. Йӕ бинонты ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр аргъ кодта йӕ командир Цхуырбаты Мельсӕн. Йӕ мысинӕгты Мельс зӕгъы, зӕгъгӕ, ахӕм кӕстӕр уый ныры онг дӕр никуы федта. Афтӕ мӕ сывӕллон дӕр, ну, сывӕллонӕй взрослый дӕр уыдис. Вроде лӕстӕ цъус уыдис, нӕ фӕлӕ мӕхстӕ уже никӕмӕн нӕ подражать кодта, ницы мӕнӕ уыдис, мӕнӕ дӕн, ницы сыдӕн, нӕ идӕн. Шингӕнаг уыдис. Алцы шин бахӕс кодтой, дыккаг журнал хъуыди. Сразу ялыгъдис. Уӕддӕр дам морозинаг адӕмӕй уыдон уыдис. Йӕ бетери хуыдтаид ласточка. Йӕ рӕнгуытӕ сӕхӕртӕ йын кодтой. Коммӕгӕсӕг уыдис, афтӕ хунӕджын дыккаг ныххосын журн нӕ хъуыдис. Нӕ зивӕг афтӕ сты мӕнӕ тарст, фӕтарса исты ӕмӕ исты ну, охӕмӕй дын нӕ куыдзӕн бодӕй охӕм извилинӕй нӕ. Мӕлдзыгаты Сослан йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕ орденӕй. Стӕсаздзыдӕй уыд хистӕр сержант, сси хъайтардзинады ӕмӕ хъӕбатырдзинады цӕвиттон. Сослан Ир сӕрибар у, дӕ хуызӕн хъайтартӕй. Дӕ ном Ирӕн ӕнӕсӕфт у, цӕрдзӕнис ӕнустӕм. Дӕ ном Ирӕн ӕнӕсӕфт у, цӕрдзӕнис ӕнустӕм.